Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba, masat 14 dap dung ginra, Hukawng ginwang, Bangkok hte Aung-ra mare lapran kaw Oktoba 2 ya jahpawt daw, hkying 8 manit 20 aten daram hta, dai ginra mayan shamu shamawt hkawm nga ai, Myen Hpyen Gumshem Hpung ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni gasat gala byin ai lam nga ai. Gasat gala byin ai hpang hkying 10 aten hta, dai Myen Hpyen Gumshem Dap ni, Mugawng hka Yusana Miwa mahkrai maga kawn, 60 mama ngu maram lu ai, laknak kaba gap ai majaw, Wa Ra Sup mare kaw wa hkrat kapaw nna, salang nbu zau hpan a lahkra lagaw magyi kaw, pala hkyep hkra hkala hkrum ai lam mung nga ai re hpe chye lu ai. Oktoba 1 ya shana de, hkying 5 manit 20 aten daram hta mung, Nawngmi mare hte Bangkok mare lapran, Mugawng hka mayan kaw shamu shamawt shang wa ai Myen Hpyen Gumshem Hpung ni hpe KIA ni bawm hte hkap shingla gasat ai lam nga ai rai nna, Myen Hpyen Gumshem Dap ni gawn, Wa Ra Sup mare kata de laknak kaba gap bang ai majaw, salang Hpau Yu Tawng a kasha Shayi Hkawn Htoi a lata pala hkyep hkra hkala ai lam mung nga sai re. Myen Hpyen Gumshem Dap ni mare de laknak kaba gap bang ai sha n-ga, mare masha ni hpe pawta lahkawn ai lam ni mung nga ai re hte, ya aten Wa Ra Sup mare masha ni gaw Wa Ra Sup mare, Hkalup Hpung nawku jawng wang kaw hpyen koi yen nga ai lam chye lu ai.